Haino hai Tiprasa amchaio samung khaimani CC road dui number khe samung khaio hwnwi kamini bororok romlaikha samung dui number khe khainairokno. Tamo Tiprasa amchaio khe samung hamya khe tangwi contractor rok bohok simi da supung sinai. Yang Tiprasa amchaini lahar khe jwngjal, siprok hai pathra tra. Omo wngkha Mohanpurni bisingo Lephunga RD block bai khopjak UD Nagar BC ni Maikhor parani lahar. Naitongni teibo nugwi manai Jora News. Oro mosola se riya, balu riya ta. Dalai khe balu riya. Iko. Omo yakmai ri rohola. Oro simiya joto jaga no, hi nwng khe sara ba. Oro cement ki. It kwtal son tongo. Ui ko rwkha hwnkhe kakak bai ko, ha, kakak ba. Hi na siri. Ha. Mo buti se mo. Mo gari saka, mo thai thor buri thami laha. Mo buti. Dalai saka riya. Sida bohok dana mang. Dalai saka riya. Nang dalai ra. Kwchar sungma bai ngo. Kwchar sungma karu. Kwtal pura kwtal. Kinar kunur sungma. Dalai ranjan guno saka boi rika go besar simi simi kelak. Ayang joto na twi meta. Na naijak ya ba sai meta. Na bo naijak ya sai meta. 14-15 bosor boyas mama ko. Mo to mosola rijak khaina mosola nang thong nang loro. Ni kon nang kinari nang ya na. Mo mosola nang thong nang le. Ha. Mo mosola nang thong nang ya da. Oro mosola boro nang to. To si to khuluk liya. Joto nang to ya sema tong ma. Joto ang tin nang. Sumai itu tong bai. Idoro phela sasa. Bor sang asa mo idoro. 10. Kun bor ta? Idor se. Or to sakya na kyo. Engke boro mosola ron sang. Nahari ko, or nahari. Ora dalai. Mo school mat le, ha? School mat ke kam khaina le. Mo halo jang tese. School mat ekdike yang yang test ko hal. Nahari ko mo dalai ja. Na na. Engke o lamar waisa khai kelang ke kha khaijang na batai langka. Mo dalai jan hala. Moda, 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 moda ko rap dalai. Moda, moda, moda ko inchi. Moda 2 inchi. Moda habai di ko, moda 2 inchi den hari ko. Moda 2 inchi de, oro kun chips to tong ro. Oro kun chips to tong. 2 inchi de abo kin ko aso do. Oro kun chips to tong. Oro kun chips kre. Toma rap dalai ko. Ko mo toma dalai. Hai. Mo toma dalai. Den hala mo, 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 mo dalai ja. Mo dalai den halai ko. Mo dalai he ja. Mo rap dalai. Mo rap dalai. Mo rap dalai ja no. Ha? Mo rap dalai hari ko mo sir ja mo. Mo sir ja hari ko. Chip sikri kisa bonai ko. Mo rap dalai ja no. Miyan no khan sikang mano. Media no tini hai oro naikhe bebak khe hambai ma rwo. Ang to agini simi no waisa naio, mane aswk naijakya, khel kwrwi saimaya ang. Hwnkhe public ano complain khaiphaikha, ano hai prai borok saphaikha na. Haiphano ang jephuru naina thangma phuru khe motamuti borokno saikhe haio kaham khe khaidi hinwi. Haiphano ang tongmaya, ang saimaya. Tini phungkhe angni sochukhe ang nukphaikha, sorasori hai naiphaikha ang. Hai naiphaimani rap dalai rwmani. Rap dalai rwmani ang nogor haima, nogor thangma se kwlwngwi se thangkha. Hwnkhe ang khurui naikha rap dalai kwrwi. Hwnkhe je public rok ang hai nuk hai ang khaimani pore haikha. Aphuru naikha borok bo salaikha. Salaima pore hwnkhe mistri rok phaikha kam khaina hinwi borokno narwk tonikha, borokno khe swngnani, Norok bwdwi khe muthik khaikha, norok saboni kok bai khaikha, na nwng bektigotoni kok bai khai, amtwi hini case swngna hwnwi mistri rok nar tongmani borok tongliya, borok thangbaikha. Jehetu thangmani karon khe bong dus tongo, ani je uansukmani. Aboni borok thango. Hwnkhe ang IO no call khaikha, IO no call khaimani IO bo respond riya. Obo twi salainani hinwi. Hwnkhe je nai naimani, buino swng naimani, first to je tabuk tiniswk jora, puila ni simi je tiniswk jora khai tongmani, abo totally hamya kho. Tabuk chini okra masa sai thangkha, bo oro sochuk sorasori bo jugali khaio. Je jaga kam hamya khaio, a jaga bono toniya kho, tini sorasori bo thaising sai paikha. Je jaga kam hamya khaio, bono aro toniya, bo puila simi nuk khaimani totally hamya. Hwnkhe ang naio, o lamano kaham khainang thun, je ayango je jaga je false tongo, aro borok khe thik khainang thun, o je tabuk je tongmani, obo bo thik khainang thun, obo o hakorno teisa dai khaiwi, jate ayang dai biya khaiwi, oro teisa foundation kaham khaiwi, dalai kaham khai rwnani wngthun, hwnkhe se chini o lama kaham wngna hwnwi ang kha khaio. Bahai khe hinba chini o lama to chwng waisa haima pore tei bar bar hainani kok ya. Chini pahari area to onek kam haina tugo. Aboni bagwi ang o waisa haimani, mono ang naio, obono tei dai khaiwi, taisa dai khaiwi, taisa suja khaiwi, yang school mat bo onek nahajakha, kintu o school mat no taisa yang dabogwi, obono bai tei dabogwi, o lama tei thukrwi, o je kono yang je harwak digini uno tei thukrwi dalai khe hasa rwjak khai, je jaga 2 inchi rwo, nangkha o jaga o dubasa simi phano 3 inchi ba 4 inchi rwui saka foundation kaham khai tubui khainani wngthun. Abono ang naio, omtwi ang khai samung khairiya, samung nangkha off tongthok, nangkhai chwng DM noro thanai, chwng executive sir noro thanai, RDO thanai, tarpore chwng salaima yagulo khaima kha khai chwng khainai, borok jodi RD plus DM borokno saka, obo to budget nokhor thangkha, obono khairinai hai sara tei khairiya. Obono chwng naio, kaham khaina wngthun, jehetu pahari area o thaising akok sai thangkha ang, waisa haikha khe tei bar bar khainani sombhob ya. Ang tei khe sana muchungnai, chini pahari area ni je samung tongmani, joto muti choli tongo, joto jaga no ahai cholio. Ang sana muchungo je area o je naikol tongnai rokno bo ang khe sana muchungo, norok bo khe naikolwi samung khairikhai chanai. Chini paharo je samung haimani, je jaga 10 taka haikha hwnkhe, a jaga sorasori nukjago 50 taka ni khaiwi, tei 50 taka chajago. Half half jebo dajago ang. Prai jaga no khwnao amtwi hinwi. Aboni bagwi ang koinai chini jonosadharon norok joto naikolwi khairibai di joto jaga no. Chini oro simiya, chini Maikhor, je ED Nagar ni bising khopjak, Lephong block ni under o khopjak Maikhor para. O jaga simi o kam choliya kintu, saimano. O jaga simi o kam choliya. Tabuk tei sosoke nugwi tongo chini Gautam Sharma ni samung, chini Gautam Sharma sir ni samung. Obo o je CC road Maikhor para ni. Bini samung tei khe nukjagwi tongo already, bazar, Goria Hati bazar o. Tabuk poito leptin paiya. Bosor, 3 bosor, 2 bosor kai tongkha. Tabuk poito leptin paiya. Aborok kisa jotono chini lukurokno ang koina muchungnai jotono socheton khaiwi aborokno khaina wngthun, borokno kisa pressure rwna wngthun, borok ba nwng khaidi, ta khaidi, kotokla borok abo gunaino, pher ser wngnaino, abo chwng public se chwng naikolwi khairina nango. Ani obono koimung je jaga phano haitu chini sudu chini Maikhor simiya, sudu chini Maikhor simiya chini je somotol area o je chini pahar belo, je chini pahar belo je samung haimani jotono lukurok naikolwi kaham khai khairina wngthun. Ani abono lukurokno koimung tai ang chini tini ani je kok khnai tongnai chini sir song, chini sakani level ni je sir song tongnai, je office level ni borok o samungno kisa kaham khai naikolwi khairina wngthun. Bo block ni bising khopjak bai bisi mo, kwlaibo? 2 nong Mohanpur, Lephong block ni under klaijak ED Nagar BC. Ward number 3. O khainai engineer ni mung? Gautam Sharma. Gautam Sharma. Hambai. Nini sinimung? Ani mung khai Pradip Debbarma. O parani no? Maikhor parani Pradip Debbarma. Thani tai engineer sabo saide man? Gautam sir. Gautam sir. Ete masan bumung. Oro nakin khanya wansa, ngo bumung, Nitinjoy, Nitinjoy. Nitinjoy ya, ni mam tino. A wansa mung se Pradip Debbarma. Aboni bade, o parani borok rok tei ukurok obo hai khe nailaiye, ayang rogo bo hai khe kas khe borok kunda sapaikha, se swnglaikha. Sanai kere. Sanai kere. Borok jati khaito. Hwnkhe nini mote khe bobo hai ma tongo lama khlaijak mani? Chaya ta, bare bare chwng sai khai tongla ang bo dol, bono mote khe ta khai khai. Hwnkhe bo phuti jam wngwi ta twi paina bagwi dori bo chwngno. Sanja 6ta porjonto khai rwo chwngno. Chukti narwkjak hai da? Bo chukti narwk meter sijak. Chukti narwknai khe sabo? O mistri. Mistri. Mistri kai ki chini borok? Chini borok. Chini borok. Nini mung khe? Bisi Rai Debbarma. Bo parani? Oro Maikhorni no. Abo bo bisi kwlai? Uttor Devnagar. Uttor Devnagar na? Lephunga RD block da khoja. Khai to dugan chongmani simi, ayang para bising abo bumung khai Mohindra ni nok jora. 550 meter ekta daron ta, ang khai to sokmaya tam khai je khlaimani. Kokoi mokoi to abo to wngjak no. Hingke ekdige tabo o school mat bwskango khaksa digi debra digi kuthuk, a jaga tini borok dalai khaimani bona hinwi ekdom 1/2 inchi se kasu, 1/2 inchi kisa se bisi, abono se rap dalai phu, hwnkhe abtwi khe bahaile sanai bai emne se test rang khai osa dalai komo ba kakhlai phano thangmano, hwnkhe omtwi khe chwng khlai riya hinwi chwng jotono kho uansuk laio. Oro chip jo kwrwi, hasingsa simi kisa kisa rwui obsa kai chwng bono khlai riya hinwi uklai tem. Bodon obo twi khe chwng bodon khlainai nang. Mistri khai kharwi thangkha, tonglangliya. Hwnkhe o kamno naikini khainai rok khe tabuk o kamno naikini khainai rok borok tini khai sao. Mane obo swngmaya rogo kwrwi, homsa khai ta khaidi hinwi chwng mana khaikha. Borok a engineer rokno bo kok sahoka, borok phano khaihoka bo swngma twi khe naithokjaya hinwi borok tabuk sao. Hwnkhe borok naikini se oro je kam khaithina naikini tongnai rok. Tamo khe chwng khe mota moti obo kheno khlai rwya motwi khaiwi. Chwng ahini chwng uansuk laijak jotono. Omtwi khe kam khai khe obo, o kam 7 bosor tongnani o kam kisa kheno direct thangbai no chwng suk bai kam khai riya. Omtwi khlaiwi. Bo block ni under kwlai abo, bo panchayat? Obo panchayat thangkha khe Idi Nagar, Uttor Devnagar ta. Block khe? Block Lephunga. Omo khe twma para? Omo khe Maikhor para. Nini sinimung? Ani sinimung khe Sunil Debbarma. O para. O Maikhor para ni.